Salutam ĉiuj, jen ni vudie video kaj hodiaŭ nokte mi volas plendi pri mia bopatro, sed antaŭ ol mi komencos mian plendadon, mi simple volas diri, ke hieraŭ nokte mi ne elsendis filmeton kaj kelkaj el vi kompreneble rimarkis tion kaj tiam diris, ke ŝajnis, ke iu die venenis lin kuirante. Nu, tio kompreneble ne okazis. Mi venis hejmen kaj mi intervuiĝis por tiu podcasto kaj poste mi komencis senti tre malbone kaj mi iris liten dum iom da tempo kaj tiam mi komencis vomi kaj kiam mi estas en la lito jam estas ĉirkaŭ la noktomezo kaj mi simple kuŝas tie kaj diris mi ne sentas bone sed mi devas fari videoblogon kaj mi eĉ pensis eble mi filmos min dum mi suferas ĉar eble kelkaj el vi volus vidi tion sed tiam mi pensas ne miaj spektantoj ne estas tiaj Tiom aĉaj, ili ne volos vidi tion, ili volos, ke mi resaniĝu. Do mi ne filmis hieraŭ nokte, kompreneble. Nu, la temo, kiel mi jam diris de la hodiaŭa filmeto, estas mia bopatro. Kaj antaŭ ol mi komencos tion, ĉar estas kelkaj aliaj aferoj, kiun mi volas diri. La verda tabulo. Laŭ retpoŝto kiun mi ricevis hieraŭ, ŝajnas, ke ĝi devas jam esti ĉi tie. Do eble mi devas atendi ĝis lunde por ĝi kaj espereble tiam mi povas fari ion pli interesan ĉar mi scias ke ne estas tiom interesa kiam mi simple sidis ĉi tie antaŭ la kamerao kaj fekparolas kaj kio estas la dua afero estas io alia grava kiun mi volas diri mi skribis ion sur noton ĉi tie ŝajnas ke ĝi ne estas tiom grava al mi ne forgesos ĝin. Do, la temo estas mia bopatro. Do, kelkaj el vi verŝajne scias, se vi jam spektis ĉiun el miaj antaŭaj videoblogoj, ke mi loĝas ĉi tie en Sidnejo kun miaj bogepatroj. Nu, nuntempe mia bopatrino estas en Ĉinio, kaj ŝi jam estas tie dum tri monatoj, kaj mia bopatro ankoraŭ estas ĉi tie, kaj ili jam loĝis kun ni dum jaro. Kaj ofte ili faras siajn proprajn aferojn kaj ili ne ĝenas min, sed iom post iom ili komencas vere ĝeni min, precipe mia bopatro, ĉar ĉiutage li estas tre maljuna kaj ĉiutage li simple eliras por fiŝkapti kaj mi povas toleri tion. Ne estas problemo por mi. Li ne purigas la domon, li ne kuiras ion, li simple fiŝkaptas kaj faras siajn proprajn aferojn kaj mi povas toleri tion honeste. Sed estas granda problemo. Ĉiutage kiam li eliras, li venas hejmen kun rubaĵo kiun li trovis flanke de la vojo. Kaj kiam mi diras rubaĵon, ĝi povas esti preskaŭ io ajn. Ekzemple, nuntempe, eble ne plu, sed nuntempe en mia malantaŭa korto estas eble entute dek seĝoj, diversaj mikroondoj kaj multe da aliaj rubaĵoj. Ili vere ne estas rubaĵoj, sed ni ne bezonas ilin kaj li prenis ilin flanke de la vojo kaj simple pensas eble ni povas uzi ĉi tion estontece, do mi prenos ĝin kaj iros hejmen kaj estas granda problemo nun, ĉar li fakte plenigis la tutan malantaŭan korton de rubaĵo kiun ni ne bezonas kaj mi komencas senti kvazaŭ mi estas en rubejo kaj mi jam diris al mia edzino mute: nu, vi devas paroli al via paĉjo, ĉar mi ne povas toleri ĉi tion. Mi ne bezonas ĝin kaj mi scias, ke vi ne volas tion, do parolu al li. Kaj ŝi jam parolis al li mute, kaj li diris: jes, mi ne faros ĝin, mi ne faros ĝin. Sed la posta tago ĉiam li venas hejmen kun nova rubaĵo kaj li diris: rigardu, kion mi trovis! Oh, ĝi povas esti bona por la estonteco. Ekzemple, ni nun havas ludiloj por okjaraj infanoj. Ni eĉ ne havas bebon, kaj li jam planis ĉion por la tuta videbla estonteco. Ni havas tiom multe da rubaĵo ĉi tie, kaj fakte mi elspezis la tutan tagon preskaŭ por elĵeti ĉion, kiam li estis ekster la domo fiŝkaptanta. Kaj vere ĝenas min, ĉar mi elspezas la tutan tagon kaj nur povas elĵeti kvaronon da ĉio. Estas tiom multe da rubaĵo ĉi tie. Kaj kiam li venis hejmen kaj vidis tion, li agis kvazaŭ, kondutis kvazaŭ li estis tre malfeliĉa kaj diris kaj grumblis mute pri la fakto, ke
li devas tiom multe labori por trovi tion kaj mi simple elĵetis ĝin kaj mi ne scias kion diri. Mi jam parolis al mia edzino kaj ŝi jam parolis al li kaj mi nun sentas ke mi estas en tre aĉa situacio kaj mi ne scias kiel antaŭmoviĝi. Do mi simple volas plendi pri tio, ĉar ĉi tiu videoblogo ja estas pri miaj sentoj, miaj plendoj pri miaj ŝatoj kaj mi volas dividi tion kun vi, ĉar eble vi jam iel suferis tra tio kaj eble vi povas doni al mi konsilon pri kiel nun agi aŭ kion nun fari, ĉar vere mi ne scias kion fari krom simple elĵeti ĉion kiam li alportas ĝin hejmen. Sed estas problemo: li havas la tutan tagon kaj povas alporti multe da rubaĵon hejmen kaj mi nur havas kelkajn horojn por elĵeti ĝin kaj por li estas tre maljuna kaj ŝajnas ke li ankoraŭ estas tre vigla, ĉar mi ekzemple antaŭ du semajnoj mi venis hejmen kaj estis tuta sofo ĉi tie, tre malnova sofo, ĝi havas truojn en ĝi kaj li diris: "Oh, ni povas meti ĝin en la malantaŭan korton." Ne, mi ne bezonas tion. Ni loĝas en apartamenta konstruaĵo. Aliaj homoj povas envidi nian korton de supre. Kai se ili ne ŝatas tion, ili fakte povas plendi pri tio. Sed mi jam tro multe plendis. Mi simple volis dividi tion. Kai jes, do se vi ŝatas mian plendadon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Kai mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kai se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi sendos al vi miajn bogepatrojn. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon kaj tiuj estas: Alexander Tollefsen, jzknuckles, Ludisto, Lupe, Margarita, Killpack, Robert, Nielsen, Robert, Poort, Sarah SC, Shayne Power, kaj Tommy Lindsley. Kaj se vi volas donaci al mia kanalo, por ke ĝi povas pliboniĝi estontecen, vi povas per la ligilo sube en mia priskribo.